الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب وبدل بدين ودهر الداهرين. قال رضي الله عني وعنكم وعن جميع المؤمنين. وقال رضي الله عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Faslun, pada menyatakan yang membatalkan tayamum. Kita terakhir masalah tayamum, yaitu membicarakan tentang pembatal-pembatal tayamum. Bermula batal tayamum dengan barang yang membatalkan ia akan wudu. Bahasa kitanya pembatal tayamum yaitu sesuatu yang membatalkan wudu. Nah, itu ringkasnya. Pokoknya bila batal wudu lawan tayamum batal juga tak. Dan telah lalu kenyataannya pada tempatnya sudah di sini semalam kita membahas tentang pembatal-pembatal wudu. Dan demikian lagi, nah ini tambahannya, batal tayamum dengan riddah. Batal juga tayamum itu dengan riddah, naudzubillahi minha. Riddah itu apa? Murtad, naudzubillah. Batal juga tayamum dengan murtad batal. Dan batal tayamum karena sakit, dan batal tayamum karena sakit dengan sembuh. Bila orang batayamumnya lantaran garing, bila sembuh batal. Kenapa jadi batayamum? Karena garing, jar misalnya lah kata memakai banyu soalnya ampih, batal tayamumnya. Bila ampihnya itu batal tayamum, ya kan? Dengan sembuh daripada di luar sembahyang, asal belum sembahyang. Adapun jika sembuh ia di dalam sembahyang, nah tetapi kalau sembuhnya itu rahatan sembahyang, maka yaitu seperti hukum mendapat air di dalam sembahyang. Karena masalahnya itu sama lawan permasalahan orang yang batayamum kadada banyu rahatan sembahyang melihat lawan banyu. Nah, kena sama lawan itu kena hukumnya ya kan. Maka berlaku padanya tafsil. Nah, kena jawabannya itu kena terperinci. Kita bagi dua kena. Yang lagi akan datang, nah kena aja sih itu pembahasannya kena. Tapi sama tuh lawan itu tuh dulu kena ya kan. Dan demikian lagi batal tayamum karena ketiadaan air. Batal juga bila orang batayamumnya itu lantaran kadada banyu, batal tayamumnya dengan melihat air. Bila melihat banyu batal tayamumnya, tapi melihatnya dahulu daripada masuk di dalam sembahyang. Asal belum sembahyang, belum masuk sembahyang lagi. Dan jika picik waktu sekalipun, meskipun picik itu sempit waktunya sekalipun, meskipun waktunya sempit ya. belum sembahyang lagi ya kan, para akhir sudah belum batayamum, waktunya para habis batayamum ya kan, sekali bataya tuntong batayam aru hujan bila baudu nih kada sampat nih sembahyang ya kan, tetap baik juga ya kan, harus baudu dulu ya, karena banyunya ada kan sudah gitu. Karena hadis Abi Dzar, sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena ada hadis yang diriwayatkan oleh Abi Dzar. Bunyi hadisnya at-turabu kafika. At-turabu kafika. Walau lam tajidil ma'a asyra hijajin. Fa idza wajadtal ma'a fa'amissahu jildaka. Fa'amissahu jildaka.
amis sapuakan, amis pa amis sahu jildakan. Artinya bermula tanah itu memadai ia akan dikau. Nabi tanah itu kau aja gesenikam untuk mengganti sebagai wudhu kau aja Nabi. Tanah tuh kau aja batayamum tuh kau cukup aja Nabi. Dan jikalau tiada engkau dapat akan air 10 tahun sekalipun, meskipun 10 tahun kadada bau hujanan kadada bau banyuan, tapi batayamumnya lawan tanah aja ada apa-apanya Nabi, ada apa-apa. Maka apabila engkau dapat akan air tapi jangan belikan pertemuan lawan banyu, maka sentuhkan olehmu akan dia akan kulitmu baudu ikam, sentuhkan olehmu berarti ya kah pak amisa ya, sentuhkan olehmu akan dia banyu akan kulitmu ya kah bawa baudunya. Ya ini jar ulama ya kan, berarti dalilnya apabila sudah ada banyu wudu dulu ya kan, wudu jangan memakai tayamum tadi, jangan. Nah itu ya riwayat Imam Hakim dan Turmudi. Dan lagi karena bahwasanya ia belum masuk kepada yang dimaksud, nah, karena bila orang belum sembahyang melihat banyu sedangkan inya batayamum lantaran kadada banyu ya kan, itu batal tayamumnya. Kenapa? Karena inya belum memasuki sesuatu nang dituju. Yang dituju itu kan sembahyang lah, belum lagi sembahyang. Jadi yang dimaksud itu biar garis bawahi yaitu sembahyang. Karena belum mentagawi sembahyang bang. Jadi yang dimaksud tuh maksudnya sembahyang sih tuh. Belum sembahyang bang. Kan tujuannya tuh kan untuk sembahyang, karena belum sampai ke situ lagi. Kan semalam tayamum itu daripada jala nang ianya kan badan sembahyangnya ya kan. Nah, maka adalah seperti jikalau melihat ia akan air di dalam tayamumnya. Maka adalah seperti jikalau melihat ia akan air di dalam tayamumnya. Dan seperti melihat air komas itu memperoleh harganya serta dapat membeli dia. Artinya batal juga nih guran tayamumnya. Kan bila orang bertayamum lantaran kadada banyu, bila melihat banyu batal. Kayak itu juga bila orang bertayamum lantaran ada air banyu tapi dijual orang larang benar. Ya kah? Dijual orang larang benar. Imbah inya batayamum sekalinya dapat duit inya banyak. Kawa gesenukar batal lah mu tayamumnya juga. Batal juga tayamumnya. Maka batallah dengan dia tayamumnya, batal tayamumnya. Kan tadinya batayamum lantaran kada kawa menukar banyu. Ya kah? Sekalinya rahatan tentang batayamum hendak sembahyang, arom melihat duit. Duit ya, kawa baik kawa nukar tayamum nih kawa nukar debu batal tayamumnya. Dan demikian lagi batal tayamum karena ketiadaan air dengan tawahum tuh menyangka akan ada air. Nah batal dua tayamum apabila kita ini menduga di situ ada banyu, batal juga pulang tayamum kita. Nah pokoknya semalam boleh hanya bertayamum asal yakin kadada banyu. Bila menyangka ada banyu, nah batal tayamumnya. Dan jika hilang tawahum itu dengan segera sekalipun, meskipun dugaan itu timbulnya satu mata aja, batal otomatis tayamumnya. Ya kan? Berarti kan yakin kadada banyu, ya kan? Maka wajib datangi dulu, ya kan? Karena wajib menuntut dia, nah karena wajib mencarinya. Titik komanya ya kan perlu diperhatikan. Bersalahan dengan tawahum berbeda dengan menduga akan kain penutup aurat, maka tiada wajib menutup dia. Nah beda sama orang nang mana orang itu hendak sembahyang tetapi tidak bisa pakaian yang menutup aurat.
Habis itu ada di hatinya begertek ajinai di anu tuh ada kain. Nah itu kadang membatalkan, tetap saja ya. Kenapa? Nah, karena bahwasanya yang golib ketiadaan dapat akan dia dengan dituntut karena dikikirkan akan dia. Karena bahwasanya yang golib kebiasaannya, golib itu kebiasaan, ketiadaan dapat akan dia dengan dituntut. Karena yang namanya kain baju lo nih itu biasanya bila datang wadah orang bapak dah hendak minjam baju, nah itu biasanya bisa kada dapat ya kan, karena dikikirkan tuh karena orang kada hakun kikir namanya, orang kada mau julung baju bang lain jakanya banyu mau jauh orang kayak itu. Jadi kalau masalah penutup aurat aja kada apa-apa, tapi kalau masalah banyu nama batalkan lawan tayamum. Tuh cari dulu. Ketika inya menyangka di situ ada banyak batal, datangi, imbah dicari dasar kadada bahasa tayamum tetap batal yang tadi, karena kan kada sah tayamumnya tadi, kada sah dulu, kada sah tayamumnya munya kada aturannya kan bila kita menyangka di anu ada banyu datangi dulu hanya tayamum. Dan hasil tawahum itu, hasil sangkaan itu, dugaan itu dengan melihat saraf. Ada saraf udin kan? Nah, ya kan? Dan hasil tawahum itu, hasil sangkaan itu dengan melihat saraf. Saraf itu apa tuh? Apa ari-ari kah bahasa apa ari-ari kah di ruang bahari itu apa? Nang bila panas tuh nang pina buku yang Fata Morgana lah, Fata Morgana lah bahasa ininya lah, ya anak ari ya, anak ari kan katanya. Nah itu tuh. Bila kita bertanya ajinnya di situ banyak timbul nih dugaan kan waham nih ya kan, nah batal lah saya jamuk dulu ya kan. Iya jadi saraf itu Fata Morgana atau anak ari ya kan, anak ari, anak bari kata anak ari ya kan, yaitu yang dilihat tatkala tengah hari bergerak-gerak seperti air ya kan. Nah pinabang-bayang kan timbul lihat ajinai banyu lah kan nih, bila timbul ajinai banyu maka namanya waham, dugaan di situ ada banyu, maka tayamumnya tadi otomatis langsung batal kada didatangi dulu. Atau melihat pengarap itu awan ya kan, pengarap nah pengarap itu awan yang hitam lagi meliputi pada hampirnya. Atau tuntungkan bertayamum ini lantaran kadada baju nih, tuntung bertayamum bermain lagi sembahyang, tuntung batayam sekalinya, nah pina menghadap arinya, parak nih pina menghadapnya nih, aja nih hujan nih, nah batal dalam tayamum. Tayamumnya kayak itu, karena dugaannya timbul kalau pina hujan ya, tayamumnya hanlah, waham namanya. Atau melihat kofilah itu rombongan, atau melihat kafilah yang baru datang, atau melihat rombongan yang hanya datang, atau barang sebagainya daripada barang yang diwahamkan sertanya air, atau melihat ada orang lewat, orang datang jauh aja nih membawa banyu nih, itu termasuk mulah waham juga. Maka bila timbul waham batal lah tayamumnya. Maka jikalau mendengar ulang titik nggak situ tadi lah titik nggak situ. Maka jikalau mendengar ia akan seseorang yang berkata, misalkan inya ada mendengar orang bepander, ucapannya kayak ini, padaku air bagi orang yang goib. Aku ada besi banyu, tapi gasan orang nang jauh aja, nang goib ya kan, goib itu nang kadada nang jauh-jauh aja. Ada ya aku besi banyu,
tapi kok kalau bahasa kita kayak ini, aku ada bisi banyu tapi kok kalau memberi bubuhan nikah menyegasin orang-orang nang jauh aku naik bari mendengar ucapan kayak itu batal lah tayamumnya. batal tayamumnya ya kan? Kenapa? Karena diketahuinya akan ada air dahulu daripada mani. Mani itu yang menegah itu yang tadi tapi gesen orang yang goib, nah itu mani namanya ya kan kayak ini lah, kan bertayamumnya lah, tuntung bertayamum, kan bertayamum alasan kada ada banyu, bertayamumnya, soalnya kawan tiga ucap, aku ada aja bisi banyu, bila kawan ucap ada aja bisi banyu, berarti salah tayamum kita nih, ada salah nih, ada salah, nah maka batallah tayamumnya waktu itu. Meskipun sambungannya anu gesan orang goib, gesan orang yang jauh aja. Padahal ya kan? Tapi di sini karena ya Imam Nawawi itu dari Imam Nawawi anu sini lebih ada pembahasan Bang. Takuni dulu nang ampurnya nih. Ya kan pada ada banyak tuh hendak memberi seorang kakada lah. Nah, itu dari Imam Nawawi itu takuni Bang dulu dibahas dulu ya kan. Apabila nang inya bu ucap itu dasar kada hendak memberi saja wudhu tayamumnya atau berkata iya. Nah jadi di mani itulah mani itu yaitu orang yang gaib itu mani namanya, gesan orang gaib itu mani nang menegahnya itu mani itu. Kalau nama ulah batal aku ada banyu nah itu ngalih itu lah, ngalih itu pahamannya ngalih. Atau berkata iya atau nyebucap kayak ini pada aku bagi orang yang gaib air. Nah ada tapi pahlimnya nih, kalau tadi kan aku bisi banyu tapi ku gesen orang nang jauh aja itu batal tayamumnya. Tapi bila di palingnya kayak ini aku ada air tapi gesen orang jauh, ada aku bisi banyu, aku ada bisi gesen orang jauh banyu kayak itu tuh. Jadi banyunya itu terdudi ya kan? Gasan orang jauh dulu nang diucapakannya. Berarti terdahulu maneh hanya ada banyu kan kayak ini nih. Nah apabila ucapannya kayak itu tiada batal tayamumnya. Ada batal tayamumnya. Banyunya terdudi, maneh berdahulu nang timbul, ya lah. Maneh lah berdahulu nang timbul, nyata. Nah kayak gitu. Makanya ngalih itu pahamannya lah. Terjadi itu awam gomong terjadi. Jadi mani itu tuh sesuatu nang menegahkan inya kawan mencapai itu banyu. Ya kan? Mani tuh sesuatu nang menegah inya kada kawan inya memakai itu banyu. Anda kan kayak ini. Jadi bila ucapan orang tua ini, aku ada bisi banyu, tapi gesen bubuhan orang itu batal tayamumnya lah. Tapi bila diucapkannya kayak ini, aku ada gasan bubuhan orang bisi banyu tapi gasan bubuhan orang bang, aku ada menyiapkan gasan orang banyu nah kata leh aku ada menyiapkan gasan orang bubuhan orang ada gasan ikan ada gasan orang banyu ya kan. Nah maka ini tayamumnya ada batal terdahulu gasan orang berarti inya ini nyata kada kawa nah, itu tuh. Karena beserta mane akan wujud air. Karena di situ ada mane terdahulu, hanya adanya banyu. Nah, itu ya. Dan jikalau berkata iya padaku bagi orang yang hadir air. Nah, bila seorang itu tuh dapat tayamum soalnya bocah ini, nu siapa nang ada? Aku ada nah. Aku ada bisi banyu gasan orang nang ada di sini atau aku ada gasan menyiapkan gasan orang nang ada di sini nih banyu. Aku ada menyiapkan gasan orang nang ada banyu. Nah, wajib atasnya menuntut dia daripadanya. Nah, wajib dicari iya kan? Wajib dicari takuni ya kan? Aku kadang beri seorang. Dan jikalau berkata iya bagi si anu air atau nya ucap kayak ini Bang, si anu tuh ada banyu jar. Kita ini sudah bertayamum, sekalinya orang ada bocap si anu tuh ada bisi banyu, ya kan? Dan tiada diketahui oleh yang mendengar akan gaibnya. Jangan ada tahu bahwa nang disambatnya ini orangnya kada ada. Dan tiada diketahuinya hudurnya darinya kada tahu aja adakah kadanya kada tahu. Wajib atasnya menanyakan daripadanya takuni dulu. Dan batal tayamumnya pada dua surah itu nah batal dua tayamumnya itu.
Kenapa? Intinya tuh karena timbul waktu itu tuh sesuatu yang ada sangkaan banyu, makanya kada nah, jarang juga itu terjadi ya kan. Tapi ya kayak Jepang sudah tulisannya, jadi harus paham dulu tulisannya. Dan jika didengarnya orang yang berkata padaku air mawar, dan jika didengarnya orang yang berkata padaku air mawar atau air yang mustamal atau air yang kena najis, batal tayamumnya juga. Kenapa? Karena terdahulu banyak yang disambat. Nah, aku ada bisi banyu, kan bila mendengar banyu berarti kan salahnya nih, kada boleh bertayamum nih, hanya disambunginya banyu najis, tapi batal dulu banyu bang. Nah kayak itu tuh. Tapi ya tadilah di sini nih Imam Nawawi memadahkan kada kayak itu juga aja sih, ini perlu pembahasan lagi ya kan, karena rasanya kata kayak itu juga ya lah, bila memadahkan aku ada banyu mustamal, belum kan maksud banyu itu ya banyu mustamal lah ya sudah gitu. Jadi kada mesti juga kada gitu. Padahal ini Imam Nawawi kan kalau dibahas di Jepang gitu kan. Bermula wujud air dahulu daripada sempurna takbiratul ihram, seperti wujudnya dahulu daripada masuk kepada takbir juga. Nah, maksud yang membatalkan itu bila adanya banyu itu dahulu terdahulu daripada sempurna ucap takbiratul ihram, itu yang membatalkan. Belum tuntung lagi, jadi nang batal itu kayak ini belum tuntung batayamum, belum mensumbahyang melihat banyu batal tayamumnya, atau tuntung batayamum hanya Allah ada banyu ya kawan, batal tayamumnya. Tapi ketika Allahu Akbar ada banyu ya kawan, ada apa? Tuntung bardah. Nah itu tuh ya kan, masuk sudah sembahyang. Kalau Allah ada banyu ya kawan, batal. Nah, sudah. Dan hanya saja membatalkan akan tayamum wujud air, wujud itu adanya air, atau tawahum akan wujudnya, atau menduga akan adanya jika tiada beserta ia dengan mani, ya kan? Kan kayak itu. Jadi ya kan yang membatalkan itu tuh bila adanya, bila kedada mani di situ. Mani itu yang menegah lah, yang menegahkan daripada memakai air, seperti dahaga dan binatang buas. Bila dahaga kan ada apa? Jadi kehausan kada banyu ya kan, jadi kehausan kada ada banyu, batayamum lah inya. Waktu batayamum tuntung batayamum ya kah, panghujan ada bisi banyu nih, kolehan banyu sedikit ya kan, atau soalnya dijuluki kawan banyu sedikit. Nah ini kan inya kehausan. Artinya ada banyu ini kada membatalkan tayamumnya. Kenapa? Karena banyu ini tak pakai gasan minum, nah kada batal tayamumnya. Itu tuh. Atau ada binatang buas ya kan? Atau tuntung batayamum, ada orang situ jurang ada sumur. Apa? Tapi berbuaya bang situ. Nah, kada batal juga tayamumnya ya kan? Karena ada air pada ketika itu seperti tiadanya, karena ada banyu dan kadada itu kayak adakah banyu itu kayak kadada juga. Inilah perintah mendapat air di luar sembahyang seperti yang telah lalu kenyataannya. Itu bang ya kan permasalahannya. Adapun jika didapatnya akan air di dalam sembahyang, nah ini tadi bila dalam sembahyang hanya melihat banyu atau hanya dengar banyu atau hanya hujan dan tiada ada mani yang menegahkan daripada memakai, sedang kalinya kada kawa aja memakai banyu, kausan kawa aja, kada kausan benar juga, maka jika tiada menggugurkan tayamum itu akan kodonya. Nah jadi jawabannya apabila tayamum itu kada menggugurkan kodo, kada menggugurkan kodok ya kan, artinya ketika inya sembahyang lawan tayamum itu dianggap sah dah sembahyangnya, kada perlu mengkodok. Nah seperti bahwa tayamum ia pada tempat yang golib dalamnya wujud air, batallah tayamumnya. Ini jadi di kampung, nah jadi di kampung kita nih lah, di kampung kita nih kan ya apa kebanyakannya kebiasaannya kan ada banyu nih. Nah, sekalinya kan apakah bulan itu
kemarau panjang kadada sing banyuan lalu batayamumlah kita. Nah maka tayamum kita ini gurulah kada membatalkan kada menggugurkan qada. Jadi biar kita batayamum gurai kita gawe sembahyang tetap wajib mengqada. Kada gugurkan qada kita ini kada. Ketika hujan batal tayamum kita. Kenapa? Karena biasanya di kampung situ dasar ada banyu. Oh, memang misal di kampung kita di Mangkalawat misal atau di Mataraman kan lumrahnya banyu nih. Sekalinya bulan itu kan apakah kering banyu. Kemaraunya bukan main panjang dasar habis ke bang banyu. Pom simos ke dalam pokoknya ada lagi banyu. Tetapi biasanya kan di kampung kita banyu. Otomatis karena kada ada banyu, batayamum lah bubuhan. Kita lah batayamum lah. Nah, waktu zuhur sampai zuhur batayamum kita lah. Nah, kena bila ada banyu zuhur nang digawe batayamum tuh wajib berdoa. Kenapa? Karena kita begana di kampung nang biasanya dasar ada banyu. Sekalinya pulang rahatan kita sembahyang, panghujan batal tayamum. Kenapa? Karena biar sembahyang yang kita tetap wajib juga qada, makanya batal itu salah kali. Nah kayak itu tuh. Maka janganlah disempurnakannya akan sembahyangnya itu kan bisa disempurnakan sembahyang, ya kan? Karena tiada faidah pada menyempurnakan dia, karena apa juga. Karena wajib karena wajib juga di qada. Nah kayak itu. Dan tiada kebilangan tawahum akan wujud air di sini. Tapi kalau masalah tawahum di sini kada dianggap. Di sini itu di dalam sembahyang. Kalau hanya sekadar tawahum kada dianggap, Bang. Ini kan dasar yakin ada banyak. Kalau tawahum bila sudah sembahyang ada timbul tawahum, ada apa? Nah, itu tuh. Bersalahan di luar sembahyang. Tapi kalau di luar sembahyang bila tawahum batal juga. Maka jika menggugurkan tayamum itu akan qada sembahyang. Nah, tetapi pulang bila tayamum itu maulah orang itu tetap kada usah mengqada, seperti bahwa tayamum ia pada tempat yang golib di dalamnya ketiadaan air. Jadi di kampung itu, misal di kampung itu dasar kada pernah ada banyu, jarang benar ada banyu. Nah, di mana tuh misalnya kada ada banyu tuh? Afrika misalnya, orang-orang Afrika tuh kan jarang juga ada banyu. Sekalinya pas kemarau juga batayamum orang Afrika sembahyang sidin zuhur, ya kan? Itu zuhurnya tuh dikodokah pulang bila ada banyu? Kada. Kenapa jadi kada? Karena di kampung situ dasar biasa kada ada banyu, kada perlu dikodok enak. Nah, apabila rahatan sembahyang bubuhan sidin tadi bang gugur banyu, itu kada batal yang lainnya. Nah itu tuh tiadalah batal tayamumnya. Maka harus baginya menyempurnakan sembahyangnya. Boleh itu nolak sembahyangnya beda sama bubuhan kita. Kalau bubuhan kita tang hujan betul tayamum kita. Karena bahwasanya ia telah masuk pada mengerjakan yang dimaksudnya. Karena sudah masuk sembahyang. Itu kan. Adalah bandingnya seperti mendapat orang yang membayar kiparat akan sahaya, kemudian daripada masuk ia kepada mengerjakan puasa. Dan tiada beda pada yang demikian itu antara sembahyang fardu seperti zuhur dan sembahyang jenazah dan sembahyang nafal. Nafal itu sembahyang sunat, ya kan? Sama aja sembahyang napakah. Pokoknya bila masuk sembahyang itu bang sudah. Bila di Mangkalawat atau di Mataraman atau di Indonesia batayamum kita soalnya ratan sembahyang hujan batal beradaan tayamumnya. Tapi kalau daerah Afrika batayamumnya sembahyang juga hujan kada pakai. Sudah dasar ngalis itu banyak. Nah, seperti sembahyang hari raya dan witir dan harus boleh nih dan harus pula baginya boleh pang lawan inya memutuskan dia, boleh pang lawan inya baampi sembahyang itu boleh. Nah, baampi sembahyang itu boleh. Jadi memutuskan dia itu bisa baampi. Yang kada dasar baampi batal bisa atau juga diulah menjadi sembahyang sunat. Nanti batalnya memakai salam bisa. Supaya mengambil wudhu ia karena hendak wudhu pada bapak dan sembahyang ia dengan dia wudhu akan gantinya maka ia itu terabdol. Ini yang paling abdol tuh kayak itu bang. Artinya misalkan 2 rakaat dan langsung tahiyat akhir aja
ya kan tahiyat salam duduk hanya sembahyang bahasa itu nang terabdol. Tapi pian catat di situ hadza huwal ashah, ini adalah pendapat yang ter apa paling sahih. Muqabil ashah apa sahih lah. Nah jadi lawanannya tetap sahih juga daripada menyempurnakan. Jadi yang paling abdol itu babatal tuntung babatal beuduk hanya sembahyang bahasa itu yang paling abdol. Itu misalkan salam aja langsung di 2 rakaat salam aja langsung adalah bandingnya seperti memperoleh orang yang membayar kifarat akan sahaya pada pertengahan puasanya, dan supaya keluar ia daripada khilaf orang yang mengharamkan ke bawah lah adalah mengharamkan menyempurnakan dia. Jadi yang abdolnya itu bebatal aja karena ada yang memadakan haram, melainkan jika picik waktu sembahyang fardu kecuali dasar anak habis waktu sembahyangnya, maka haram memutuskan dia seperti yang dijazamkan dia dengan dia di dalam tahqiq, seperti apa yang dijazamkan dinahkan oleh Imam Nawawi di dalam kitab tahqiq. Wallahu a'lam bissawab. Baca bagus sama ini padahal sayang pulang ya kan. Bayang masalah tagawi dan kada yang nomor sekian ya kan, penting terbaca kitabnya ya kan, kita baca kitab sibnya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Sibnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tastahyu min i'ta'il qalil fa innal hirmana aqallu minhu. Dan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jangan malu kalian, jangan malu mereka itu daripada memberi akan yang sedikit. Ya Nabi jangan supan, biar yang diberi itu sedikit, jangan supan. Maka bahwasanya hirman yakni menegah daripada memberi sekali-kali, kada memberi itu terlebih kurang daripadanya, yakni daripada memberi yang sedikit. Ya Nabi jangan supan, memberi sedikit itu jangan supan, karena bila parai lalu tupang timbang ada bari jadi orang kampung ya adalah jangan supan ya Nabi. Nah ada orang bisa minta sumbangan ada 2.000 supan 2.000 kan seorang terkenal di kampung Haji Tiga Kali ini ada 2.000 ya timbang parai baik bari 2.000 ya kan. Itu adalah ini jujur juga ya lah, terkadang bisa timbul kayak itulah alang-alang aja baik bari ya. Waqala sallallahu alaihi wasallam, man nahara sa'ilan naharathul malaikatu yaumal qiyamah. Dan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa jirkah itu apa semalam menghardik mamamai ya lah. Jirkah itu semalam mamamai menghardik, apalagi kita orang minta tuh kita sarki itu jirkah namanya apa? Mengusir tadi kasar, jirkah namanya. Jirkah akan orang meminta, barang siapa jirkah akan orang yang meminta, barang siapa mamamai lawan orang yang minta-minta, niscaya menjirkah akan dia oleh malaikat pada hari kiamat. Kena disariki malaikat juga. Bila orang itu waktu di dunia ini ketika orang minta-minta itu malah mamamai, karena di akhirat ya, itu dicirkah malaikat juga. Maka sekiannya bahwa ditolakkan dia akan sebagai tolak yang baiknya sepantasnya. Bila ada orang nak minta-minta kita kada kawa memberi, tolak dalam lembut dan lemah lembut. Asal jangan dimamai ya. Ini biasanya udah orang kita orang kampung ini gitu panglalai. Benar pada muda pegalangan ya kan, minta-mintalah. Semalam kada memberi jatah, tapi bemamai kada berpahala lah, apalagi yang parai juga memamai warai ya. Dan lagi tiap-tiap sendi daripada manusia itu atasnya sedekah
tiap-tiap hari yang naik matahari. Jadi Rasulullah pulang ya kah? Ya Nabi, setiap persendian kita ini setiap hari itu dicatat Tuhan hukum sedekah. Ada lurna. Ya, setiap persendian kita ini setiap hari itu dihukum sedekah. Dihukum makan sedekah ya kah? Baca tasbih berapa sendi nang bergerak ya kah? Dihukum makan sedekah setiap persendiannya. Ya kah? Dan menyamakan antara dua orang dengan diadilkan antara keduanya sedekah. Dan jar Nabi pulang berbuat adil lawan orang tuh hukum sedekah juga. Jadi yang namanya sedekah tuh luas lah. Adil lawan dua orang itu sedekah juga. Dan menolongkan seorang naik ke atas kendaraannya sedekah. Ya kan, menaikkan kawan ke kendaraan sedekah juga. Menaikkan benih kawan pindah ke kawan angkatnya kita angkatakan itu sedekah bapahala bahasa kitanya bapahala. Kayak itu bapahala kan. Melihat kawan berjalan 4 dia bapahala. Dan menolong mengangkatkan mata benda ke atas kendaraannya dan menurunkan dia sedekah, itu sedekah juga. Jadi sedekah itu luas. Dan perkataan yang baik sedekah, ucapan yang bagus itu sedekah juga. Dan tiap-tiap langkah yang ia langkah kepada sembahyang sedekah. Setiap langkah yang dipakainya untuk sembahyang itu setiap langkah itu sedekah juga. Dan membuangkan yang lewat dan yang menyakiti daripada jalan sedekah. Ketika inya lewat di jalan ada sesuatu nang kada bagus dikapinggirakannya itu sedekah. Malah semalam ya lah ciri orang beiman kata Allah. Di antara cabang iman tuh kan ya Rasulullah 77 nih. 77 ya kan. Iman itu punya cabang. Bila orang tuh beiman lahir kena dari keimanan itu 70 gawian, 77 gawian. 77 gawian. Paling rendah gawian orang nang beiman apa? Ketika melihat sesuatu nang mahaur di jalan mangapinggirakan. Nah, itu ciri orang beiman. Ciri imannya tuh apa? Aktif berbuah balatik imannya tuh balatik. Jadi menyakawa ketika kita berjalan melihat sesuatu di jalan itu nang pacangan menyakiti jalan, pacangan mahur orang berjalan. Ciri orang beriman itu betagur di hati ini hendak mengapinggirakan itu betagur. Berjalan ada kampungaan sekalinya pohon pisang rabah nih. Ciri orang beriman turun membuangi ke pohon pisang itu. Artinya imannya itu aktif berarti. Belatik imannya. Tapi kalau orang nang kurang turun melihat pohon pisang rabah asal seorang kan nang kada teranja. Masalah orang di belakang bisa ya lebih pintar-pintarnya. Nah itu dipertanyakan ya kan. Berarti imannya tuh anak yang kosok itu ya kan berkurang berarti waktu itu keimanannya. Apalagi nang dasar mahaur di jalan baginya. Hanya bola-bola di muka jalan di muka rumah nih bila bola nang gasan apa polisi tidur kah? Nah menyakawa jangan tapi tinggi benar ya kah? Mahaur orang kena kada boleh haram kena hukumnya. Dan yang lain-lainnya ya kah? Bagi sana dari kali kiasakan lagi pokoknya bila mengganggu orang di jalan, nah itu termasuk ciri imannya itu waktu itu berkurang. Dan lagi sabda Nabi Muhammad SAW, barang mana muslim memberi pakaian akan muslim satu baju, siapa aja Nabi memberi orang lain satu buting baju atas bertelanjangnya, ini ada bisi baju diberinya, niscaya dipakaikan dia oleh Allah Ta'ala daripada pakaian yang hijau, daripada kain surga. Barang mana muslim daripada kain surga. Pokoknya ya kan kayaknya lah ujar hal jazaul ihsan illal ihsan ya kan? Ujar guru An-Nur jazaul a'mal bijinsil a'mal. Jazaul a'mal bijinsil a'mal. Bila memberi orang baju, memberi pakaian lawan orang di akhirat kena inya dipakai Tuhan juga. Jazaul amal bijinsil, balasan gawian itu sama lawan apa nang inya gawi juga. Kama taf'al kadzalika tuf'al. Kama kayak apa ikam menggawi kayak itu juga kena ikam digawi orang ya kah?
Jazaul amal bijinsil amal. Bila memberi pakaian lawan orang, nah kena di pakaian itu kan juga. Barang mana muslim memberi makan akan muslim atas laparnya, ini saya memberi makan akan dia oleh Allah Ta'ala daripada buah-buahan. So, bila ketujuh memberi makan orang, ketujuh menteraktir orang, ketujuh membawa kawan singgah ke warung. Nah, kena di akhirat diberi dikanyangi Tuhan. Bila orang nih ketujuh ya kan, ketujuhnya beda beda ya kan, beda. Memberi makani orang, menjamu orang, menjamin orang, itu kada mesti sugi. Kada mesti sugi. Makanya kada mesti sugi. Madang sugi kada dibayar ya kan? Kada mesti sugi. Itu masalah kawanian. Makanya lagi bagus deh. Anu cucu bayi ya kan? Jangan betul dong kan. Buratan nang duduk sini aku bayar jar kalau pindah kada sing duitan lagi ya kan. Barang kawan dihiga kan. Ya kan? Anu kena ulun bayar di sini. Nah. Ya kan. Karena diberi makan Tuhan. Semalam enggak terus sudah lah ya kan. Dan barang mana muslim memberi minum akan muslim atas dahaganya, memberi minum akan dia oleh Allah Ta'ala daripada rohikum maktum, rohikim maktum, yakni air yang sejuk yang dimanterikan dia. Dimanterikan itu apa? Dicap akannya. Dimanterikan itu dicap. Pokoknya di akhirat kena diminumi Tuhan lawan minuman nang besegel. Minuman nang larang batin nang besegel nih ya lah. Pokoknya kayak ini aja gini. Pokoknya bila berbuat baik lawan orang, memberi makani orang, menyamani orang, itu dinyamani Tuhan juga karena di akhirat. Dinyamani Tuhan juga karena di akhirat. Apalagi dia lawan binatang, jujuran tuh. Nya kayak ini lah. Ar-Rahimun yarhamuhumur Rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama itu kan hadis musalsal bil awwaliyah. Itulah apa? Irhamu itu kan hadis musalsal bil awwaliyah lah. Hadis musalsal bil awwaliyah itu artinya hadis yang diterima pertama oleh orang yang menuntut ilmu, itu adalah hadis ar-rahimun yarhamuhumur rahman. Itu permulaan hadis orang menuntut ilmu itu pasti hadis musalsalnya itu dapatnya gitu tak. Makanya digelari musalsal bil awwaliyah. Kenapa? Karena harapan orang yang menuntut ilmu ini di dalam hatinya tuh timbul rasa kasih sayang. Nah, pian kasih sayang yang paling rancak menyelamatkan orang, apalagi lawan binatang, itu rancak benar. Lawan binatang bang, karena bila kita nilah menyamani manusia, itu kan harat sudah menyamani manusia nih, itu kan bagus sudah, harat sudah. Tapi biasanya bila kita menyamani manusia nih ya biasanya ya kan kullu sifatin mau sifatin, bahwa antun biasanya ada undang di balik batu, biasanya kayak itu. Hari ini gue ikhlas saya memberi ikhlas kita kadang berharap apa-apa, tapi panggilan terpijal kena mai kalau bisa balas dia selalu seorang rancak tapi mentraktir. Nah di situ tuh biasa. Tapi pian kalau lawan binatang ya kan, wah ini biasanya nang rancak menyelamatkan orang di akhirat itu karena berbuat baik lawan binatang. Sayyidina Umar ketika meninggal, ada nang melihat sidin dalam mimpi dapat rahmat Tuhan. Takut kenapa? Aku di sidin pernah waktu berjalan, waktu lewat saya melihat kanan-kanan menangkap burung cuit. Di jaraknya burung tadi ditarabangakannya, pindah tinggi karena ditariknya, gugur burung tadi ketawaan karena akan tadi kena tak itu pulang. Di sini aku asa maras, kutukari binatang burung tadi, tuntung kutukari ku lapas. Harus sekalinya itu nang ulah aku selamat di akhirat. Sayyidina Umar, Imam Ghazali ya lah. Ujar murid-murid sidin pemimpinan Imam Ghazali, kenapa guru pian nyaman le guru pian diampuni Tuhan, banyak dapat pahala, pian banyak pengarang kitab, bukan ada aja sidin kadang itu kada nyaman le pian jaran anu dapat keampunan pian anu sumbah yang malam pang kada aja sidin kadang itu kada. Ikam taulah sidin nang mula aku dapat rahmat Tuhan ini kada masalah ibadahku kada kada lantaran aku banyak mengarang kitab kada nang mula aku nih jadi dapat rahmat Tuhan karena waktu aku mengarang kitab hendak menulis mencecap kedawat hendak menulis saja lalat singgah nih. Jadi aku ini bertabur hati ajinnya ini haus stop dulu, padahal kan lalat minumlah dawat siapa kan kalau pina aja nih mandak dulu jadi aku kenapa kalau pina ini haus sampainya terabang hanya aku menulis harus dapat terabang
apalagi bubuhan PSK lah ya dalam riwayat bubuhan PSK lah anu bunuh di pembatuan nih bulik di pembatuan melihat anjing kehausan turun memaculakan ke sepatu dan mencibukakan ke banyu andap minum makan tuh anjing isuk ke pembatuan pulangnya isuk ke HBI pulang meninggal orang itu harus dapat rahmat Tuhan. Hampir bila lawan binatang ini luar biasa berat. Kenapa? Karena bila orang itu berbuat baik lawan binatang itu ikhlasnya nampak ikhlasnya itu nampak. Ada orang minta balas ya kan? Kecuali ayam lah. Kan ayamnya ini beri makan nyawa ya kan. Tapi ingat ya karena bila sampai jamnya karena sampai bulannya udah jual. Jadi itulah makanya mudahan kita sama-sama diingatan lah mudahan sama-sama apalagi lawan binatang munyakawa jangan sampai menghina menyakiti yang terlalu lalu. Kenapa? Karena binatang itu makhluk Tuhan itu sensitif banget lawan binatang. Dalam hadis apa? Dakhalatil mar'atu fil hirrah janabi. Bebinian janabi ada dalam neraka itu masuk neraka gara-gara kucing ya diingunya, dikurungnya, kada diberi makaninya masuk neraka janabi. Apalagi nang kucing buat dalam karung timbai di batang banyu nyata itu. Nyata salah Ingat kan Tuhan tuh sensitif banget lawan binatang. Bila orang tuh kasih sayang lawan binatang, terkadang dijulungi Tuhan makam nang tinggi lawan binatang. Kenapa? Karena bila orang berbuat baik lawan binatang, itu tuhnya kadang mengharap makam. Ulun pernah di Amuntai, ancak ulun bekesan ini ya kan? Ancak ulun bekesan di Amuntai, ada seseorang meninggal. Waktu meninggal, gawinya juga tuh menjual es lilin, teng itu gawinya menjual es lilin. Meninggal, imbah meninggal, waktu meninggal tuh waktu dimandi, burung darah ini di bawah rumahan hibak pada jauh. Hibak di bawah rumahan ini, pada jauh hibak burung darah. Nah, meminumi bakas banyu sidin mandi itu meminumi. Tuntung dimandi kayak biasa disumbayangkan dikubur malam pertama tuh nakumpa itu gila di Amuntai jadinya gila menyala malam pertama malam kedua hari ketiga datangan buah nulan non mama yang datang ke Amuntai hari ketiga datangan ke Amuntai nak menjenguk jadi sorenya tuh hari ketiga sudah lah nah hari keempat tuh sorenya tuh diri-dirian di dapur menjengaki kalau bina-bina pulang nah, soalnya kalau bina lagi nanti bakal keramat orang nih ditakun apa geran amalan sidin tuan guru ada guru ada sidin orang momen menjual es biasa aja bapak kenapa tapi gawian sidin itu ya bila karena melihat samut kebanjiran nah mulahkan titian kesan samut tahun bila korek api mulahkan titian betul ke pinggir kan gara-gara kayak putih yang pokoknya Tuhan itu bila lawan binatang sensitif benar. Bila binatang, nah kita di rumah kita wayang ini, kita di kampungan kita ini biasanya binatang itu tiga, kucing, ayam, apalagi kita anjing biasanya lah, ya kucing, ayam, anjing itu biasanya. Makanya ingatakan nang kita nang belajar ingatakan bila melihat anjing, anjing itu najis mughalladhah, bujurnya najis mughalladhah. Tapi kalau menghina, mencaci maki, terlalu benar lawannya, kita kada disuruh. Kita tuh buru silahkan buru. Tapi kalau menghina menjadi bangsa kurang ajar banget ini, kada bully. Ada bully lawan anjing, meskipunnya najis mughalladhah tetap ada bully. Ada boleh. Ya jadi hati-hati. Kenapa Tuhan tuh sensitif benar lawan binatang? Sensitif benar sih binatang. Sensitif benar tentang binatang. Itu pang biasanya karena banyak orang-orang itu dapat rahmat Tuhan gara-gara sayang lawan binatang. Dalam kitab apalagi kita Hidayatus Salikin dulu sebenarnya akhir Hidayatus Salikin tuh nah hadis semua hadis Rasulullah bepasan lawan Mu'az bin Jabal. Maka itu di akhirat itu kan ada diantaranya orang tuh beramal ibadah maka
Pokoknya hari itu tuh malaikat itu mengagak-agakkan non amal ibadahnya, banyak banget amal ibadahnya hari ini tuh. Jadi malaikatnya mengagak-agakkan langit, ke langit pertama, kedua, ketiga sampai ke langit ketujuh. Jadi jar malaikat langit ketujuh, bulikakan itu kada dihargai itu amal ibadahnya. Bulikakan kamu hanya, tawakakan kamu hanya. Bulikakan kenapa jar malaikat jadi kada dihargai Tuhan? Karena inya ada kasih sayang lawan makhluk Tuhan hari itu. Jadi mudahan diingatan kita, mudahan kita. Makanya bila ada samut jangan dicucul, haram. Haram kada boleh. Samut kada boleh dicucul. Menyiksa binatang tuh kada boleh sing cucul. Tikus kamu muaran lawan tikus, ambil tikus rendam di minyak gas, cucul buntutnya kena. Itu kan, itu kayak orang baru itu, itu lah, itu lah, itu lah so, jar bung yang meledak, haram, kada boleh menyiksa lawan api itu haram, kada boleh menyiksa lawan api, kada boleh. Atau nang pinarami jauh ini pulang mengatakanlah anak panyangat, anak wanyi kan, anak wanyi haram, sekali lagi haram hukumnya anak wanyi. Pinapira pulang nih gue, ya kan? Kenapa dipahis anak wanyi? Haram hukumnya, kan boleh, sudah tidak dipadahkan. Kita makan juga ada lagi urusan bang kita ya Pak. Terakhirlah hikayat, ada kisah. Nah kisah ini kisah orang berbuat baik lawan orang. Ya, pokoknya mbah malam ini banyak orang terakhir. Hikayat kisah Abdullah ibn al-Mubarak rahimahullah taala. Abdullah bin Mubarak haji aku pada satu tahun, aku pernah jasidin suatu tahun berhaji. Maka melihat akan aku Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ditidur, paling maka melihat aku akan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam tidur. Nah itu tuh nampasnya kan. Maka melihat aku akan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam tidur, paling mata. Di sini aku bermimpi bertemu dengan Rasulullah. Sabda Nabi, ya, ini kalau di dalam kisahnya tuh gue pian buka di dalam kitab Qamiutugian kisahnya nih rasanya. Qamiutugian kisahnya nih kalau kita Qamiutugian. Jadi jar Abdullah bin Mubarak tuh 3 kali sih aku mimpi 3 kali. Dalam mimpi itu Nabi itu berpesan kayak ini, apabila kembali engkau kepada Baghdad, bila ikam balik ke kota Baghdad, sampaikan olehmu akan salamku kepada Bahran al-Majusi. Itu Bahram al-Majusi, kada Bahran kada. Bahram al-Majusi. Jadi di dalam mimpi Rasulullah ini berpesan lawan Abdullah bin Mubarak, lah kena aja Nabi bila ikam balik ke kampung ke kota Baghdad, sampaikan aku titip salam lawan Bahram nya orang Majusi, sampaikan dan Nabi salamku. Jadi dalam riwayat kita pembentukan itu bangun sidin asal ada percaya masa di sidin Nabi dititip salam lawan orang Majusi. Guring pulang, Arok itu pulang mimpinya, sampaikan salam lawan Bahram orang Majusi. Sampai 3 kali aja sih, saya yakin juga nih bujur di mimpi ini. Dan kata olehmu baginya, padahal kan pulang Nabi lawan orang Majus ini, bahwasanya Allah Taala ridho daripada engkau. Padahal kan Tuhan meridho lawan pian. Dan Bahram nih. Tatkala kembali aku, di sini ketika aku balik, pergilah aku kepadanya. Aku cari ya. Di kampung itu orang Majusi namanya Bahram. Maka aku berkata baginya, terdapat kutakuni, adakah engkau kebajikan pada Allah Ta'ala? Paman Bahram lah. Adakah engkau kebajikan pada Allah Ta'ala? Jadi ujar Abdullah bin Umar, anu ulun 4 tahun, pian adakah bisi kebaikan? Nang menurut Allah Ta'ala kebaikan adalah pian. Jadi kata Bahram, oh iya ada. Aku kawinkan anakku, anak lelakianku dengan anak perempuanku. Aku bisa anak dalam kategori aku bisa anak 4 ikung lelakian dan 4 ikung bebinian. Nah, jadi supaya hartaku kada kemana-mana, aku kawinkan pada badannya ini. Pohon bedang sanak nih, pohon bedang sanak. Maka aku berbuat walimahku, ada kan pengantenan, nyaman jadi.
tak kasih itu jujur hartaku ya kan ada kemana-mana. Maka aku kata iya, jadi ujar, wah ini haram ini hukumnya ya kan, ada jadi baik ini. Maka kataku, adakah engkau perbuat yang lain? Jadi ujar Abdullah, adalah biar lagi bisi kebaikan selain ini. Maka katanya, aku berkawin dengan anakku ada ai. Aku bisa anak lagi sikung bebinian, muas bener orang lah. Kulihat sakampungan ini kada nong cocoknya lawan inya. Timang-timang tak lain, ku kawinilah anakku. Kan bagus tuh. Ujar Sidin nih. Dan aku berbuat paling mah. Kulah acara anakku. Maka kataku, jadi jangan berlembarak, ini haram. Wah, itu haram juga itu. Kada boleh itu. Adakah engkau perbuat yang lain? Adalah lagi pembisi kebaikan. Maka kata Bahram al-Mujir, Bahram si, wadai. Nak datang akan daku seorang perempuan yang muslimah, yakni daripada jirannya. Ada waktu aku berpengantinan semalam, ada tetanggaku orang Islam datang, maka memasang ia akan pelitanya daripada pelitaku. Waktu datang, sekalinya melikit ke lampunya. Lampu colok lah, umpat melikit ke lampu. Maka tatkala sampai ia kepada pintu, di padamnya akan imbah sampai inya ke muka, dimatiinya lampunya. Karena lawas datang pulang, merikit pulang lawan lampu tadi, jalan memati bulik pulang. Maka datang pasang ia pada pelitaku, maka dipadamnya pada pintu. Nah itu panggawinnya, karena datang hidupi ke lampu jalan, karena memati bulik beberapa kali bulik itu. Demikianlah pada kali yang ketiga dan pada kali yang keempat, dan pasangnya dan pergi ia, maka aku ikut ya, karena aku di sini minyak juga nih. Kenapa datang karena menghidupi ke lampu tempat berkumpul nih, karena dimatiin bulik hingga umpatku iringnya sih di belakang hingga kepada tempatnya, sampai ke rumahnya. Barangkali ia datang mengintai. Kalau bina jadi ini datang sebagai apa, pengintai, bahasa kitanya pengintai itu apa, intel mata-mata. Kalau bina ini ada napa, hendak mengambil napa kan nih, ya kan? Bina kayak ini mencurigakan nih. Maka aku dengan segala anaknya berkata aku dengan segala sekalinya, dan ketika sampai di muka rumah, nang anak nih bapak ber telah memberi mudarat akan kami oleh lapar. Jadi ujar nang anak, ada kanang dibawa lapar benar sudah kami nih si Bahram nih di muka rumah. Maka kata perempuan itu, malu aku daripada Allah Ta'ala bahwa aku meminta daripada makhluk. Jadi minta aku supan, bapak dan minta supan aku. Supan, bisa seorang malah supan aku bapak dan minta. Maka kata Bahram, maka kembali aku mendengar itu, jadi boleh aku. Imbah boleh aku ambil akan makanan dan aku bawa kepada mereka. Aku buat akan dalam plastik makanan, aku bawa, aku antar. Maka kata Abdullah baginya, suka olehmu meuntungnya ikan bahwasanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berkirim salam kepada engkau, dan sabdanya bahwasanya Allah Ta'ala ridho daripada engkau. Maka masuk Islam ia, dan baik Islamnya dengan berkat memuliakan orang miskin lagi jirannya dengan bersedekah. Nah kayak itu orang Majusi niatnya bujur-bujur hendak menyamani orang, baru dapat rahmat Tuhan. Islam ujung-ujungnya Nabi nang titip salam, mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat ahli baitnya Rasulullah, dan berkat guru-guru kita beratan, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan taufik dan hidayahnya kepada kita sehingga kita kawal mengamalkan ilmu yang telah kita dapatkan. Dan mudah-mudahan berkat kita berkumpul lawan orang-orang yang ikhlas menuntut ilmu, mudah Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni seluruh dosa dan kesalahan kita, dan mudah-mudahan berkat kita berkumpul lawan bubuhan sidin, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengumpulkan kita juga bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Jadi bagus mana telah berbuat baik lawan orang terus. Alamana wa bihi syaikhun al-Fatihah. Alhamdulillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah
رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين وزدنا علما يا أرحم الراحمين وزدنا علما يا أرحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين محمد أشرف